Witam wszystkich, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w niedziela palmowo. Dzisiaj gości nas firma Berger, gości nas w swoim bistro w Czerwionce. Dzisiaj mamy specjalne wydanie naszego programu, no bo już idzie ku Wielkanocy, tak jak padał niedziela palmowo. Rychtują się już nasi goście, rychtują się już i insze rzeczy, no bo jak specjalne wydanie programu, to będą też niespodzianki. Pierwszy rychtuje się teledysk, już go puszczamy i za chwileczkę wracamy do Was już razem z gośćmi. Jak za Karlusa do baru joszą, grąże halba na ekstrowie mią. Teraz po piwie łeb się kołuje i tak sobie joduje. To siu, ten dziu i tak mnie czeko grób. Miąże interes i pieniędzy moc zmienią działy co noc teraz klos. Bo jak mnie w Bogu coś wezakuje, to też sobie joduje. To siu, ten dziu i tak mnie czeko grób. No i są my już z naszymi gośćmi. Dzisiaj goszczą u nas Klaudia i Kasia Chwołka i Stanisław Schindler z duetu Baba z Hopem. Będziemy się gadać o tym, jak tam u kogo przebiegają przygotowania do tej Wielkiej Nocy, kto tam co ma nowego w planach. No, dość trochę czasu Was nie było u nas, bo to było na godni święta, na Boże Narodzenie, a teraz Wielkanoc, są żeście zaś. No i co tam u Was słychać ciekawego? No, muszę powiedzieć, że już coraz to bliżej są do stania tej naszej płyty najnowszej w rynce, także no, cieszymy się z tego bardzo. Idzie już ku temu, że ta nowa płyta będzie na rynku. Ja. A wiemy mniej więcej, kiedy to będzie, czy nie wiemy? No jeszcze dokładnie nie znam daty, ale myślę, że to już na dniach. Na dniach, ja? Czyli idzie powiedzieć, że na wiosna będzie płyta, mamy nadzieję, że ta wiosna i będzie fajne, jeśli chodzi o pogoda, no i będzie fajno muzycznie, bo skoro będziecie mieć nową płytę, to będzie rychtyk fajnie. A co tam będzie na tej nowej płycie? No ta nowa płytka na pewno piosenka z jodłowaniem, piosenka Życza Ci, Pojermany, to są już takie śpiewki, do których są teledyski, także już na pewno część widzów tej piosenki widziała i słyszała. No i będą jeszcze takie piosenki okolicznościowe, Bukiet Kwiatków, właśnie Życza Ci to też jest taka okolicznościowa piosenka, no i piosenki o miłości, jak zawsze. No to skoro będzie tak piękno płyta, to mam propozycja, żeby my się teraz obejrzeli pieśniczka z tej płyty, a to jest pieśniczka Życza Ci.
Lecą kartki z kalendarza, jedna po drugiej, dzień za dzienkiem szybko mija, a rok niedługi. Wiosna, lato, jesień, zima, drabko mijają, ino latek na twym karku, dusz to dodają. Słoneczka, co na niebie lśni i co grzeje wszystkie dni, z całego serca przeca dzisiaj życzę ci. Na niebie jasnych gwiazdek moc, księżyca blasków każdą noc, co prosto droga po cimoku wskaże ci. Byle ciebie wszyscy ci zaś, co ciebie przają, żyj tą chwilą i już nie myśl, co będzie dalej. Fajnie by móc czas zatrzymać, ale się nie da. Z kalendarza kartki i tak polejku zlecą. Słoneczka, co na niebie lśni i co grzeje wszystkie dni, z całego serca przeca dzisiaj życzę ci. Na niebie jasnych gwiazdek moc, księżyca blasków każdą noc, co prosto droga po cimoku wskaże ci. Słoneczka, co na niebie lśni i co grzeje wszystkie dni, z całego serca przeca dzisiaj życzę ci. Na niebie jasnych gwiazdek moc, księżyca blasków każdą noc, co prosto droga po cimoku wskaże ci. Co prosto droga po cimoku wskaże ci. Życzę ci, to jest ta pieśniczka z waszej najnowszej płyty. No właśnie, powiedz mi coś o tej pieśniczce, bo to jest, tak jak żeś padała, pieśniczka okolicznościowo, chyba w troszkę inkszym stylu niż żeście dotychczas kręcili. Jak się to zaczło? Skąd się wziął pomysł na ta pieśniczka? Ten teledysk Życzę ci, piosenka o życzeniach, życza z upływu, lecą kartki z kalendarza, no a teledysk został nakręcony i troszeczkę w górach, trochę w Koniakowie, no i troszeczkę tutaj u nas w polowickich pięknych lasach. Czyli idzie powiedzieć, że to jest teledysk, który pasuje do tego czasu, kiedy mamy, no bo dzisiaj niedziela palmowo, idzie Wielkanoc. Możemy też na Wielkanoc wszystkim widzom życzyć wszystkiego dobrego, tym teledyskiem też. Jak najbardziej. Piękne są te wasze teledyski. Jest jeszcze jeden teledysk, który chciałbym pokazać. Myślę, że on też się wszystkim naszym widzom spodoba, tym, którzy go nie znają, bo ci, którzy go znają, na pewno będą zadowoleni, że mogą zaś go oglądać na ekranie. Na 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 na
tam się do licha dzieje. Na alarm bije dzwon, syryny słychać tun, zaś zapach dymu wiatr nam przywieje. Już fojerwera leci na sygnale, szykownych fojermanów wiezie tam. I żaden się nie boi ognia wcale, bo z siebie wszystko przeca musi dać. Na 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 Szlauchy poszły w ruch, bo koszty z nich to zuch i wszyscy są pogodni i weseli. Zgaszony ogień już i pusty jest już wóz, bo to ćwiczenia fojermany mieli. I takich akcji i nową życzymy, nic więcej przeca nie potrzeba wam, bo w sercach ogień sami ugaszymy. A dla was niech zostanie ciepły kąt. Na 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 Obejrzeliśmy teledysk Fojermany, kiedy śpiewają Klaudia i Kasia Chwołka. Idzie ku Wielkanocy, idzie ku wiośnie, a co tam u Ciebie słychać nowego? Będziesz co wielkanocnego robił? Czy pierwsze będziesz jod na Wielkanoc, czy pierwsze będziesz robił jakieś teledyski? Dzień dobry Państwu. No przede wszystkim wiesz, żeby Joanna była, to ona by jajka musiała szkrobać. Nie? Mnie nie pasuje. No ja. Więc na razie muszę się ubóstwiać, bo jest Wielki Post, a Niedziela Palmową zaczynamy tydzień, wiesz, wiadomo. Ja. Ja już taki wiek, może to bardziej w kościele wszystko. Ty jest z tych pobożniejszych. To się radujemy, a jak przypadkiem przez chwilę nie żykosz, to na pewno będziesz nagrywał jakąś nową płytę. Tak jest, dokładnie tak, jak powiedział telewizją, słyszeli wszyscy, że nagrywamy nową płytę na jesieni. Musi być, bo obiecał i tak będzie. No 3 już są nagrane o mamie, o teściowej, bo to tak też mama i inaczej. Ja. I jeszcze my nagrali do moich wnusi drugi do Natalki. Ale już piszę intensywnie. Piszesz Bo u intensywnie? mnie to jest ten problem, że i muzyka, i słowa pisają, więc to na roboty jest. No. A jakbyś to dziennie pisał, to ta sztima była taka sama. Oczywiście, to by wyszło jedno i to Tak? samo. Jedno to samo. No ale ty jest w tej dobrej sytuacji, żeś ty jest na pędzyi, Tak. więc cię żaden nie goni, że musisz rano stować i już musisz iść do roboty, a jak przyjdziesz z roboty, to musisz wartko pisać. Czasami ZUS mnie straszy. Ja, Jak przyjdzie pismo, czy wyrównanie, czy jakieś tam inne pismo, to się boję, że mi ręka wezmą. wiesz co, Dlatego nigdy nie wiadomo, kiedy oni żartują. Nigdy. tak źle chyba nie będzie. Skoro ty godasz, że to będzie pieśniczka na tej płycie do twojej wnuczki, to już będzie druga pieśniczka, jak dobrze liczę. A jak jedna ma, to drugą musi też mieć. No z tą drugą mam większy kłopot. Czemu?
bo nie chcę nagrywać teledysku. Powiedział mi, dziadek, nawet chce nie mieć posiłku, żeby to nagrywać teledysk. Czyli nie ma... I czekam twardo, no bo co to zrobić, muszę czekać. A pamiątka też chce zostawić. Czyli nie ma szans, żeby ona występowała, no chyba Na razie. na razie. Ja tak liczę, że ona zmieni zdanie, bo to ona jest taką akuratna. Jak powie nie, to możesz sobie dać co chcesz i tak jest nie. Obejrzymy, jak to będzie, a na razie obejrzymy się pierwsza pieśniczka do tej twojej wnuczki. Ona się nazywała Karolinko. No i zaglądamy. Zapraszamy. Moi drodzy Rostomili, chcę oznajmić wszystkim wam, że największym skarbem świata to mieć wnuczka, dziadkiem być. Ja ogłupiał na jej punkcie taką małą blondyneczka, takie słodkie mo usteczka, niebieskie oczynta, na imię Karolinka. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Starsi ludzie mi przekazali, co historia godoną, że jo nie dziadek, a mąż babci, ale wcale mi to wadzi. Miożek zawsze wolą dziążka, a go dają, że to jest bunt. Nie ma podtrzymania rodu, a nie wiem po co jo to smola godową. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Och Karolciu, Karolinko, niech aniołek stróż cię chroni, byś szczęśliwa była w życiu. Tego życzy tobie dziadzia. To była właśnie ta pieśniczka do twojej wnuczki. Ukochanej. Ale chciałbym się teraz spytać właśnie o ta nowopłyta, bo tam będzie pieśniczka o miłości, taką wprost. Całą płytę jest o miłości. I ta pieśniczka też, kilka słów o miłości. Tak. To jest teledysk już zrobiony, gotowy. Państwo słyszeli i widzieli. Już go, kto jeszcze nie widział, to my się zaraz będziemy zaglądać na ta pieśniczka. Powiedz mi, jak to było z powstaniem tej pieśniczki? To jest też twojego autorstwa. To znaczy, to cała ta płyta o miłości, bo to taki bliski sercu taki temat, nie? A ja był tak, w sanatorium się też było tam. I tam, wiesz, z tęsknoty dołożysz opisać piosenki o miłości. O miłości. No i tak, ja nie mogła zmieniać innego zdania, bo już powiedział telewizją, że właśnie tak to było, że z tęsknoty do Asie pisał jak w sanatorium pisma do niej, Pieśniczka. znaczy SMS-y, to składał potem w całości, bo to w ogóle miało być, historia tego była taka, że to miał być maxi single taki, 3-4 numery o miłości
ale jakoś wyszło, że więcej, jest 11. Może ciebie by się opłaciło do takiego sanatorium na 4 miesiące posłać, to byś zaraz miał ze 3 płyty gotowe. Ale wszystko miłości. Wszystko to by zaś To jest były... takie smutne, że nie ma tego kopa, to jest takie słucho tych piosenek, wiesz kiedy? Znaczy po wieczornym kąpieli, a przed spaniem. Tak, żeby się nastroić. Tak się nastroić. Dokładnie. I to źle dobrze słucho i możesz byle co napochać. To zaglądamy na ta pieśniczka i za chwileczkę do was wrócimy. Tak zaczyna się opowieść ta o miłości dwóch serc w blasku gwiazd. Zakochanych, co z wielką radością do siebie lgną jak magnes serc. Każda chwila, co mija jak cień, bezpowrotnie minęła w dal gdzieś, by zatrzymać się na jedną chwilę, przytulić się i mówić, że Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość w życiu to zdarza się raz. Łączy serca na wieki, niech trwa i wprowadzi do krainy marzeń, gdzie świat wiruje jak we śnie. słowo kocham to miłości znak. To jak mówisz i nawet jak śnisz, by połączyć na ślubnym kobiercu dwa serca zakochanych par. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas.
Tata idzie ze synkiem przez zoo w Chorzowie i mu go do obejrzy. Samie afa, samie elefant, a taki chłop go do, przepraszam pana bardzo, ale co pan mówi temu dziecku? To jest małpa, a to jest słoń. A ten tata go do, widzisz synku, a to jego rol. Piękno jest ta pieśniczka o miłości, piękne są nasze szlagiery, piękne są nasze wice. Za rozkisie obejrzymy jeszcze jeden teledysk w troszkę inkszym stylu. Myślę, że też się wam spodoba i za chwileczkę będzie niespodzianka. Kto się lubi dobrze pojeść, na pewno mu się ta niespodzianka spodoba. Padołek, że jest niespodzianka. Nie wiem, co wy macie dziś przy niedzieli palmowej na łobiota, ale nos tu dziś tak pięknie gości firma Berger. Mamy rolady, kluski i modro kapusta. No by co przy niedzieli mieć inkszego w śląskiej chałupie? Oczywiście właśnie rolady, kluski i modro kapusta. Chodzi o post, no to jednak niedziela, a szczególnie niedziela palmowo ten post znosi. Możemy się pozwolić. A tak pięknie nam tu dziś to przyrychtowała pani Ewa z firmy Berger. Mamy to już tak wszystko tu sam narychtowane, jak trzeba do robienia rolad. Ja, wszystkie składniki są pokazane. Najlepiej rolady robić z szynki wieprzowej. Chociaż są tacy, co gadają, że z wołowiny jedzą. Ale co kto chce, Co kto lubi, no. Ja. Wołowiny też jest rolada dobra. oczywiście. My mamy dziś szynka mamy wieprzową. wieprzowinę. Ja. I co mamy jeszcze ku temu narychtowane? Boczek, cebula, ogórek i musztarda. Do tego mięsa pokrotego i rozbitego to wszystko się pakuje. To się wszystko pakuje, fajnie się zawija. Zwija się troszkę nitką, żeby do nika nic nie uciekło. No i na patelnia. I co dalej? Bo na Piekiemy. Piekiemy, tak długo aż będzie gotowe. Tak, aż będzie gotowe. To tak na oko wiele to może zetrwać. 1,5 godzinki. No i po 1,5 godzinie to już wszyscy są tak głodni, że już na nic nie czekają, no aż te rolady będą gotowe. Ja. W międzyczasie sobie robimy kluski, modrą kapusta też z boczkiem. Modro kapusta i kluski koniecznie musimy mieć. No i został nam ostatni składnik
czyli ta zołza, czyli ten sos, ale to już robi się, jak te rolady są gotowe. Jak są gotowe, to troszeczkę śmietany dodamy do tego i zołza gotowa. I możemy jeść. Ja. Muszę Wam powiedzieć w tajemnicy, że mamy obiecane, że po programie będziemy się mogli tych wszystkich dobroci skosztować. Ale na razie, ponieważ od jutra już jest Wielki Tydzień i Rychtyk Post, to obejrzymy się pieśniczka o takim postnym, ale fest dobrym jedzeniu. Wodzionka, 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 wodzionka. Wodzionka, wodzionka. Wodzionka, chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest 8 świata cud. Leć do kuchni i zbyt jak gorczek weź. Puść kokotek, nalej wody i napiec. Potem wejrzy czy porządny ogień moż. No, to pierwsza część ważenia znosz. Teraz najważniejszy będzie suchy chleb. Zrób go w puńskie i do jakiejś michy wciep. Łowesz czym w unslopu jakieś tłuste moż. No, to drugą część ważenia znosz. Wodzionka, suchy chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest 8 świata cud. Teraz przyjdzie czosnek, on tam musi być. Dodaj magii pieprzu i posolić tyś. Dźwignij dekel, czy już woda dobro moż. No, to trzecia część ważenia znosz. Jak zawrało wszystko, to zalewo się. Dawaj pozór na paluchy, nie spoż je. Ryknij z łuk na wajną, że już łobi od moż. No, jak fajnie wojno sukces moż. Wodzionka, chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest 8 świata cud. Bogoszczy widok miło przetymu się. Jak w sieni zacznie woniać, za łyżka każdy wie. Nie ma takiej siły, by zatrzymała się. Za jeden talerz zupy pozabijają się. Wybaczcie ludkowie, ale kończa to. Moja we szufladce suchy chlebek, no. Widzę, że już z gęby sztynka leci won. Co, myślamiście z godzionką są? Teraz jedna dobro rada do wam. Nie wieście, że inne dobre zupy są. Przepis my wam dali, każdy już go znał. No, to teraz się uważcie to. Wodzionka, suchy chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest 8 świata cud. Wodzionka. Wodzionka. Wodzionka, suchy chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich zup. I co dobre jest takie jedzenie, prawda? Bardzo dobre, już chcę Państwu powiedzieć, że my co impreza jakoś grumy, a dowają jeść, to moja potrawa narodowa to jest rolada kluski, modra kapusta. No widzisz, to już wyszkaj możesz na rolada A wiesz, kluski po czym przychodzić. poznać dobrą kucharka? No, Po zołzie. ja? To powiedz, jak to poznać. No, smak, to jest, wiesz, to jak... Czy jak ci smakuje, to jest Nie. dobro kucharka. Ale my, jak z weselem jeszcze grali, to już tak bardzo poważnie gadając, to my wiedzieli, kto kucharka waży. Tam były takie 3 w naszym rejonie i tam zaraz widział, czy tako, nie będę z nazwisk wymienił, nie? Ale doprawdy, żeś poznał kucharka, którą gotuje właśnie po zołzie. Szło poznać. No i bardzo dobrze zawsze się poznawało u nas na Śląsku taką dobro, fajno gospodyni. Taką gospodynią tyś też jest, nie? Mam taką nadzieję. Moja rodzinka nie narzeka na to, co uważa, zawsze zje i zawsze chwali, że tak powiem, ale u nas w niedziela też zawsze jest nudel zupa, jest rolada, modro kapusta, kluski,
Także tradycyjnie, tak jak stanik padł, u nas tak jest. Tak? I zuza jest dobro. I zauzaje No, dobro. dzięki. Musimy skosztować. To się możesz wprosić, Nie już proszę, obejrzeć. musimy skosztować. No musiałbyś obejrzeć, jak to jest. To nie ma problemu, stanik, ja Cię zapraszam. To widzicie, przy głupotach my jeszcze przyszli do tego, że się my spotkamy na jakim dobrym obiedzie. No ale już nie będziemy gadać o tym, co tam kto je, co kto waży. No się spytam, jak tam u Was przygotowania, no bo już idzie ku Wielkanocy. No u nas już idzie powiedzieć, że już te większe porządki, które tam zawsze się robi przed świętami, już mamy za sobą. Także zostało przed nami Wielki Tydzień, to już jest tak bardziej wyciszone wszystko. Także idzie powiedzieć, że u nas już jest tak, powiedzmy, gotowe. Czyli są żeście do świąt narychtowani. Możecie siednąć przed świętami i pozaglądać na przykład na jakieś śląskie szlagiery. Jasne i chętnie to zrobimy. No to skoro możemy se siednąć, to teroski możemy też zaglądać właśnie na taki śląski szlagier. Na niejednym szlaku, wysoko w górach, stoi się kapliczka, skryto pośród drzew. I zaproszą, byś w los odpoczął po trudach. Siedną we ławeczce, pomyślą, gaś jest. Stój, kapliczko, dla tych, którzy są strudzeni. Dej odpocząć sercu i dej spokój dusz. Stój, kapliczko, dla tych, którzy są zmęczeni. Życie przypomino górski trud, a wyryte na przydrożnym drzewie daty pamiętają tych, co dzisiaj nie ma już. Tam ze sobą łączą się dwa różne światy. Ten nasz ziemski i ten, którym rządzi Bóg. Do schronienia tela użyczę Ci cienia. Możesz też pożykać, dziękować za cud. Kochającym się zaś miłości do wiela. Ty prawdziwy kierowca przetrwo aż po grób. Stój, kapliczko, dla tych, którzy są strudzeni. Dej odpocząć sercu i dej spokój dusz. Stój, kapliczko, dla tych, którzy są zmęczeni. Którym życie przypomino górski trud, a wyryte na przydrożnym drzewie daty pamiętają tych, co dzisiaj nie ma już. Tam ze sobą łączą się dwa różne światy. Ten nasz ziemski i ten, którym rządzi Bóg.
Obejrzeliśmy ta piękno pieśniczka, ona się tak wpisuje w ten czas przedświąteczny, a powiedz mi, gyszynki też macie narychtowane? To znaczy teraz już na Wielkanoc tak trochę mniej. Jak Klaudia było mało, to i owszem lotała po ogródku, po zagródce. Szukała zajączka. Szukała zajączka, ale teraz już no, z racji tego, że już trochę wyrosła, to już raczej gieszynków nie ma u nas. No to my będziemy może takim geszynkiem mogli obdarować naszych widzów, bo puszczymy naszym widzom pieśniczka, którą, mam nadzieję, u wszystkich was wywoło uśmiech na twarzy, bo jest rychtyk fajno. Pisali chłopcy do Rzymu, czy wolno kochać każdemu? Oj, wolno, wolno, wolno jest, bo każda działka na to jest. Ej, wolno, wolno, czemu nie? Bo każda działka na to jest. Pisali listy do gminy, czy wolno kochać dziewczyny? Ej, chyba wolno, chyba że lepiej upewnić jeszcze się. Ej, chyba zgodnie z prawdą tą, że chyba na to działky są. Pytali nawet kaprala, czy wojsko kochać pozwala. Ej, wolno, wolno, nawet trza, bo ktoś się za nas kochać ma. Ej, wolno, wolno, cały sek, by przezwyciężyć pierwszy lęk. Gdy się rodzili wciąż i wciąż, zdążyły działky wyjść za mąż. Ej, wolno, wolno, każdy wie, lecz bo nie w czasie tego chce. Ej, można, można, no to już, tylko się z miejsca, bracie, rusz. Ej, trzeba, trzeba, póki czas, do tego namawiamy was. Ej, trzeba, trzeba, póki czas, do tego namawiamy was. Na przystanku podleciał taki owłosiony pies do takiego chłopa, wyrwał się takiej paniczce, przyleciał, ugryzł go. A ten chłop ze spokojem wyjmuje taki piękny kąsek wusztu i temu psu dowo. Ta baba go doje, runisz, to mój pies pana ugryzł, a pan go jeszcze wusztem futruje, a on go doja, bo ją mu chce nakopać, a on jest taki owłosiony, że pierwsze muszę sprawdzić kajmopysk. Tak to pięknie mijo czas przy śląskich szlagierach, przy naszych wicach. Pomału już nasz program dobiegł końca, ale za tydzień będziemy się zaś widzieć. Za tydzień, niedziela wielkanocno, będzie jeszcze jedno specjalne wydanie naszego programu. Pamiętajcie, że widzimy się w szlagierach i wicach za tydzień w niedziela o 18, o 6 na wieczór, a jutro oczywiście tradycyjnie widzimy się wszyscy razem w propozycjach do listy szlagierów po śląsku, jak zawsze od poniedziałku do piątku, w sobota finał, no a w niedziela szlagiery i wice. Zapraszam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia.